Кӕнуй цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, Мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Дзӕбӕх уотӕ нӕ зинаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕ номӕй Цӕрикъати Оксанӕ. Национ телеуинадӕ Осетия-Ирыстон бацӕттӕ кодта программӕ Ӕлхуйнӕ. Дзорджинам цаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл нӕ цардгин ка исаразтонцӕ, уонӕбӕл. Ӕнӕ гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун, уомӕй синдӕр ба балӕдӕрун. Нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист зелӕн ӕлхуйни хузӕн. Ачи бон дзорӕн 1980 дуккӕгӕм анзбӕл. Устур Британи тугъд райдӕдта Аргентини нихмӕ. Рауонӕ Фолкленди зӕнхити туххӕй. Уӕд англисӕгти сӕргълӕууӕг адтӕй консервативон партий минӕвар Маргарет Тэтчер, ӕ карздзийнадӕмӕ гӕсгӕ ӕй худтонцӕ ӕфсӕйнаггун леди. Устур Британи уӕд рамулдта. Советон Цӕдеси хецау Леонид Брежнев рамардӕй. Е рӕстӕг нур адӕм фӕйнӕхузи инунцӕ. Ка хонуй застойи дзаман, ка ба зӕгъуй, уӕд паддзахадӕ адтӕй атамани. Уобӕл берӕ ӕнгъезуй дзорун. Кӕсалги мафия адтӕй Советон Цӕдеси. Фирмӕ «Океан» денгизи хузӕн рахаста берӕ хецауадӕ ахӕстдонӕмӕ. Паддзахади цӕргутӕ балӕдӕрдтӕнцӕ, ке фӕрчи фесавдӕй тукӕнттӕй кӕсалгӕ. Уренгой, Помары, Ужгород. Ачи ӕртӕ горӕти баеумӕ кодта газдадзӕн. Уой фӕрчи сибийраг газ ӕрветдзӕнӕнцӕ Европӕмӕ. Советон Цӕдес исуодзӕнӕй устур газон паддзахадӕ. Кӕд еске Иристонӕн хъӕбӕр устур хуӕрзти бацудӕй, уӕд уонӕй сӕ лӕгдӕр Хъӕбӕлоти Емӕзай фурт Билар. 1982 анзи ӕ бунатӕй исистонцӕ партий Цӕгат Иристони фиццаг секретари Хъӕбӕлоти Билари. Ачи дууӕ загъди еу адӕймагмӕ хаст куд цӕунцӕ, уобӕл лӕмбунӕгдӕр радзордзинан нӕ иуазӕги хӕццӕ студий Тускъати Таймураз. Дзӕбӕх уо, Таймураз. Дзӕбӕх уо, Оксана. Мӕнӕ Кабалоевбӕл ку кӕсай, уӕд уотӕ кӕсуй, цума атомон ехсӕттӕг науӕ цума цудӕй райдайа скъолай ӕма идарддӕр. Уотӕ гъуддӕгутӕ дзӕбӕх цудӕнцӕ, йӕ карьерӕ еу хуарз гъуддагӕй, еу хуарз бунатӕй иннӕ хуарз бунатмӕ гӕпп кодта. Ма мӕнӕ ачи мах берӕ уарзӕн дзорӕн социальный лифт ка уобӕл. Ӕма мӕнӕ Кабалоеви биографи ка е ба ӕцӕгӕйдӕр ӕй ӕнгъезуй феппайнагӕн райсун социалон лифт куд куста Советон Цӕдеси. Ма еу уотӕ цӕмӕ рауадӕй, уӕд рӕстӕг уӕхӕн адтӕй ӕви Кабалоти Билар адтӕй уӕхӕн хъаурӕгин, уӕхӕн зундгин? Мӕвӕджи уӕхӕн дзуапп раттун ӕнгъезуй. Мӕнӕ чи дууӕ гъуддаги туххӕй загътай, етӕ баеумӕ нцӕ. Уой туххӕн ма Белар Чанс райгурдӕй ечи рӕстӕги нӕ дуйней уавӕр фендӕрхузӕй. Ма хумӕтӕг адӕнӕн фӕззиндтӕй уӕвгитӕ, цӕмӕй сӕ цард исаразонцӕ, исахур кӕнонцӕ. Ма царди медӕги сӕхецӕн дӕр, бийнонтӕн дӕр, адӕмӕн дӕр ести скӕнонцӕ. Ечи уӕвгитӕ берӕ фӕффулдӕр ӕнцӕ, уой туххӕн ӕма нур ечи рӕстӕг ку райсай ма Белари ӕмбӕлттӕ уой карӕни ка адтӕй, ечи рӕстӕгӕй ахуради уӕвгитӕ фӕффулдӕр ӕнцӕ. Ма берӕ фӕсевӕд исахур кодтонцӕ, царди надбӕл федар ӕрлӕудтӕнцӕ, фал си Билар ба еунӕг адтӕй. Ма Билари кой ку кӕнӕн цӕмӕуӕхӕн дессаги лӕг иссӕй, уӕд фиццагидӕр уӕвгитӕ адтӕй, фӕззиндтӕй, дуккаги ба федар лӕг адтӕй, хъаурӕгин лӕг адтӕй, ма ӕ царди фиццаг къахдзӕфтӕй райдайа, удта чи ӕнзти ӕндӕргъчи фӕццардӕй. Ечи ӕнзти фӕккуста ӕхебӕл, нӕуӕг зонун гъуддӕгтӕбӕл. Ма си рауадӕй уӕхӕн лӕг, кӕци фиццагидӕр ӕма адӕмӕ федӕн ном ка скодта, идарддӕр ба ӕмуггагӕн, фиццагдӕр ба адӕмихаттӕн ном искодта ӕма ӕ къохи берӕ гъуддӕгтӕ бафтудӕй, ечи гъуддӕгтӕ ба адтӕнцӕ ӕхе бийнонти тухӕн нӕ, фал цӕмӕй нӕ адӕмихатти уӕвгитӕ фӕххуӕздӕр уонцӕ, хеуой туххӕй. Ма фиццагидӕр ӕхе хъиамӕт, ӕхе адӕми уарзондзийнадӕ, ӕхе а паддзахади уарзондзийнадӕ ечи гъуддӕгтӕ бакустонцӕ уобӕл, цӕмӕй ӕхецӕн дӕр ном искодта, удта искодта адӕмихаттӕн берӕ устур гъуддӕгтӕ. Царди алли рауӕнмӕ дӕр кӕсӕ, гъӕууон хӕдзарадӕ, промышленность, ахурадӕ, фӕндӕгтӕ. Еуемӕ алкӕмидӕр искодта уӕхӕн гъуддӕгтӕ, кӕцитӕй ба ма нур мах дӕр ачи бони уӕнгӕ пайда кӕнӕн. Ӕнӕмӕнгӕ фарнӕ адтӕй къохи. Майдагъ ӕхе хӕдзари нӕ, фал ӕгас адӕм дӕр ка цардӕнцӕ Цӕгат Иристони, уонӕн дӕр сӕ лӕвар кодта. Ма мӕнӕ хъӕбӕр расагътай, хъӕбӕр берӕ хуарз гъуддӕгутӕ райгон ӕнцӕ Хъӕбӕлоти Билари рӕстӕги. Экономикӕ размӕ цудӕй. Берӕ гъуддӕгутӕ райгон кодтонцӕ. Нур дӕр ма уотӕ дзӕбӕх конд адтӕнцӕ, ма нур дӕр ма си пайда кӕнӕм. Ма е уотӕ цӕмӕ уадӕй? Ӕгас Советон Цӕдеси дӕр уӕд алли зӕнхи дӕр уотӕ дзӕбӕхӕй фӕндонӕй игон кодтонцӕ гъуддӕгутӕ, заводтӕ, аэропорттӕ, ӕндӕртӕ. Ӕви Хъӕбӕлоти Беларуй уотӕ ӕнтӕстгин адтӕй, ӕма еци гъуддӕгутӕ ардӕмӕ Иристонмӕ цӕун кодта, цӕмӕй сӕ ами уадзонцӕ. Ами дӕр уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй ма уавгитӕ дӕр ӕндӕрхузи адтӕнцӕ. Фал цийфӕнди уавгитӕ ку уа, уӕддӕр сӕ рауайӕн джийнадӕ кай, е ба лӕгӕйгӕнгӕй. Ма алке бон уотӕ не содзӕй, мӕн бонӕй зӕгъун фиццагидӕр ӕ хъаурӕ, ӕ нифс, ӕ кусти хъаурӕ. Еуонӕмӕ гӕсгӕ скодта берӕ гъуддӕгтӕ экономики дӕр, промышленности, гъӕууон хӕдзаради, социалон сферӕ ке хонунцӕ. Еуеми дӕр тугъди размӕ ахур искодта, ахур дӕр уотӕ скодта ӕма ӕхе гъӕуи Озрекки фӕцӕй цалдӕр къласи сахур кодта, уой фӕсте Нальчиги техникум фӕцӕй, уой фӕсте ба уӕлдӕр дӕр ахурдзийнадӕ кай. Уоми дӕр хъауретӕ бавдиста ма райста, куста еу къӕпхӕнӕй иннӕ къӕпхӕнмӕ сӕрдар хизтӕй, ӕ хъаурӕ фулдӕр кодта ӕма еу ба адӕмбӕл ӕнӕ ауӕрдгӕй харз кодта ӕма ӕхе фарнӕ кай, ечи фарнӕ, нӕ адӕмихатти фарнӕ иссӕй гьенур сӕ нимайун ӕнгъезуй Иристон адтӕй арӕзтади бунат. Кодтонцӕ заводтӕ, кодтонцӕ фабрикитӕ, цалдӕр заводти, разряд, радуга, кран, бином, районти дӕр ечи хуарз куст бунӕттӕ кодтонцӕ. Нимайунцӕ ӕнгъезуй хъӕбӕр берӕ, ма ечи арӕзтади фӕсте ба адӕймагӕн дӕр куст фӕззинидӕ. Ечи кусти иста уойбӕрцӕ, цӕмӕй ин фагӕ адтайдӕ ӕ бийнонтӕ дарунмӕ, ӕ кӕстӕр исгъомбӕл кӕнунмӕ, уолӕфунмӕ фӕццӕунмӕ, хӕдзари чи гъӕуй, рӕсугъд царди. Кеуен дӕр ӕлхӕдтонцӕ ма анзӕй-анзмӕ нӕ сахар райсӕ Дзӕуӕгигъӕу, нӕ районтӕ райсӕ, минкъий гъӕутӕ алкӕмӕ дӕр цард парахат кодта. Нур къартӕмӕ ку ркӕсай, хӕдзари чи къартӕ дарунцӕ, Беларчи рӕстӕги косун райдӕдта, ма чи хӕдзӕрттӕ адтӕй. Ма ку фӕцӕй ӕ кустмӕ гъӕутӕндӕрти агори амад хӕдзӕрттӕ фӕззиндтӕй, алкедӕр ӕхебӕл, ӕ хӕдзари уӕвгӕбӕл ӕнкъардта, куд размӕ рацудӕй гъеуобӕл. Нур экономики туххӕй загътон, махмӕ спорт берӕ уарзунцӕ Иристони, ма еуемӕ дӕр зӕгъун ӕнгъезуй, нӕ хуӕцгутӕ дӕр уой рӕстӕги нӕ фиццаг Олимпиади чемпион Андиати Сослан уой рӕстӕги иссӕй. Уой дӕр зонун гъӕуй, нӕ футболи къамандӕ мин фарастсӕдӕ ӕхсай фарӕстӕм анзи рацудӕй бӕрзонддӕр лигӕмӕ ма уой размӕ дӕр, уой фӕсте дӕр. Некӕд адтӕй уӕхӕн минкъий республикӕй, цӕмӕй уӕхӕн бӕрзонди гъазонцӕ. Ма е дӕр лӕги хъаурӕй цард идта аллирдӕги дӕр. Косун дӕр гъӕуй, уолӕфун дӕр гъӕуй, ма аллирдӕги дӕр гъуама адӕмӕн уа уавгитӕ. Ма гъуама алке бон дӕр ечи уавгитӕй пайда кӕнун гъуама ӕ бон уа. Мӕ бонӕй зӕгъун, гьенур царди хӕйттӕ райсӕ, ма си алли хай дӕр парахат кодта уой фӕрчи, удта арази ка адтӕй, хецау еунӕгӕй ин зин косӕн ӕй, фал хецауи бӕрзонддзийнадӕ, хецауи кадӕ уой бӕрӕг кӕнунӕй ма арӕбун ка ес, ечи адӕни хӕццӕ ӕ бон куд косун ӕй, уонӕн ӕй куд байамонун, чи фӕндуй, куд ӕй фӕндуй, ниййаразунцӕ, рааразун раст надбӕл мӕхе дӕр ечи хауӕрдӕр ма адтӕй, арази адтӕй федар адӕн, еу гъуди ка кодта, уӕхӕн адӕн, еу ӕмхузӕн къахдзӕф ка кодта. Ма зин еутем ба сӕ къохи ӕфтудӕй ма нӕ республикӕ размӕ цудӕй, парахат кодта, ма мах дӕр хин рачи бон косгӕй. Гъуама фӕстӕмӕ еу ракӕсӕн, ма ачи бони фарстатӕбӕл ӕнгъезуй иссерун дзуапп. Нӕ хестӕртӕ куд кодтонцӕ, гъеуобӕл ма гъеуой дӕр арӕхдӕр кӕнун гъӕуй ечи гъуддаг. Ӕркӕсисӕ, дӕ федӕ куд цардӕй, дӕ феди федӕ куд цардӕй, раздӕри хецауадӕ цӕхуӕн унаффитӕ рахӕссунцӕ, цӕмӕ гӕсгӕ уӕхӕн унаффӕ рахӕссунцӕ ӕма гъеуотӕ лӕмбунӕг ку кӕсӕн нӕ раздӕри цардбӕл, нӕ раздӕри унаффитӕбӕл, уӕд нӕ ачи бони унаффитӕ дӕр раст уодзӕнцӕ, раст унаффи фӕсте ба раст миуӕ, раст тугъддаг ӕрцӕуй, ма цард дӕр фӕррӕсугъддӕр уй. Мӕнӕ уӕхӕн ес историка етӕ ӕнзтӕ нӕ нцӕ, фал истори ӕй цаутӕ. Ӕма ечи цаутӕ ба алли фӕлтӕрӕн дӕр уотӕ нӕмӕ фӕккӕсуй, ма ечи гъуддаг фиццагидӕр махбӕл ӕрцудӕй. Фал имӕ ку ракӕсӕм историмӕ, удта ечи гъуддӕгутӕ ма си адтӕй. Ӕма ӕнӕмӕнгӕ ду куд загътай, ет хъӕбӕр растӕй, нӕ ӕзначадтӕй ечи гъуддӕгутӕ ку зонӕн, уӕд фӕстӕмӕ нӕуӕг рӕдудтитӕ ӕма зӕронд рӕдудтитӕ нӕ кӕнджинам, наукта дӕр сӕбӕл не фтауджинам. Фал мӕнӕ экономики туххӕй ма мӕ фӕндуй зӕгъун, мах чиколайӕгтӕ ан. Ӕма ӕз ма гъуди кӕнун, нанамӕн дзорид, мӕнӕ Чиколай цӕхуӕн устур комбинат адтӕй, ӕма цӕйбӕрцӕ косӕн бунӕттӕ си адтӕй. Ма е дӕр Хъӕбӕлоти Билари рӕстӕги адтӕй ечи гъуддаг конд. Фал тӕккӕ устурдӕр гъуддаг мӕмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ечи гъуддӕгутӕ ке саразта Хъӕбӕлоти Билар, ӕ къох кӕмӕ баттунста, ечи гъуддӕгутӕй мӕмӕ фиццаг бунати лӕууй Транскам. Уой туххӕн ӕма Иристон е конд уотӕ рауадӕй, ӕма айдагъ паддзахӕдтӕ политикон гъуддӕгутӕ нӕ дех кодтонцӕ, фал ма ӕрдзӕ дӕр ма нӕ дех кодта. Ӕма Хъӕбӕлоти Билар ба уӕхӕн хъаурӕгин рау зиндтӕй, ӕма мӕнӕ уотӕ ӕнцон гъуддаг нӕ адтӕй. Уой туххӕн ӕма Мӕскуй дӕр берети зӕрдӕмӕ ечи гъуддаг нӕ цудӕй, Гурджий дӕр берети зӕрдӕмӕ ечи гъуддаг нӕ цудӕй, фал уойбӕрцӕ хъаурӕ имӕ разиндтӕй ӕма ниллӕудтӕй, цӕмӕй ечи гъуддаг конд уа. Мадӕмӕ куд кӕсуй, айдагъ ачи гъуддагмӕ гӕсгӕ мӕ Транскам ке скодтонцӕ, уобӕл Хъӕбӕлоти Емазай фурт Билар Иристони адӕмӕй гъуди кӕнунцӕ рохс номӕй. Растӕй загътай истори цаутӕй, удта историй адӕм. Ма уони зонун гъӕуй, уонӕмӕ кӕсун гъӕуй, уонӕй пайда есун гъӕуй. Ма нур ке загътай, Белар идардмӕ кастӕй. Уой туххӕн ма нӕ хонсар ӕнсувӕртӕ берӕ зинтӕ бавзурстонцӕ, ечи зинтӕ ба адтӕнцӕ еума дууӕ хатти нӕ адтӕнцӕ. Хъӕбӕр сӕ бафхуӕриуонцӕ, хъӕбӕр федар ӕнсувӕртӕ нцӕ, нихкъуӕрт лӕвардтонцӕ, фал над ба нӕ адтӕй ма бахайуонцӕ хъӕбӕр зин уавӕрти. Ма ибӕл Хонсар Иристони сӕйрагдӕр лӕгтӕ ка адтӕй, бӕрзонддӕр лӕгтӕ, курухон лӕгтӕ, етӕ дӕр ибӕл рагӕй дзурдтонцӕ. Адтӕй си уӕхӕн кадгин лӕг, адӕмихатт хъӕбӕр берӕ ка уарзта, уӕхӕн Тойон Гаглойти. Е дӕр ибӕл рагӕй дзурдта ечи гъуддаг искӕнуни фӕдбӕл. Ма ечи гъудити разӕй ба Билар ӕрлӕудтӕй, ма имӕ чидӕриддӕр хъауритӕ адтӕй, еуни равардта, исчи пайда кодта, цӕмӕй Мӕскуй дӕр сӕйрагдӕр хецауадӕ ка ӕй, уони хӕццӕ бадзубанди кӕнун, уонӕн ӕй балӕдӕрун кӕнун. Цӕй туххӕн гъӕуй ечи гъуддаг нӕ устур паддзахадӕн, ма уой туххӕн ба гъудӕй сӕрезунд дӕр, гъудӕй си ниггӕдзӕ кӕнун дӕр, бабухсун дӕр, фиццаг хатт ку нӕ балӕдӕрунцӕ, уӕд бостӕ ма кӕнӕ, уой туххӕн ма дӕ фӕсте дадӕн лӕуунцӕ. Ма ниббухсӕ, зиндзурдӕрдӕн нӕ дин ӕй кӕнӕн. Дуккаг хатт дӕр бацо, сӕдӕймаг хатт дӕр бацо, ӕцӕгӕй дадӕни хаттӕн ба искӕнӕ ма Билармӕ ба ечи ӕцӕг хъаурӕ разиндтӕй, ма е мбӕлтти хӕццӕ арази ма адӕн лӕудтӕй, ма ечи гъуддаг искодтонцӕ, ма ибӕл дзорун дӕр нӕ гъӕуй, е надӕни хаттӕн чи равардта, ма нур дӕр ма чи дӕттуй, е уой. Ма айдагъ уой туххӕн дӕр гъӕуама ин арфӕ кӕнӕн, ӕ номи гъӕуама ма иронх кӕнӕн, айдагъ ӕ ном нӕ, фал цардмӕ ма паддзахади аразунбӕл куд архайдта, еуей дӕр ачи бони бони ма гъӕуама есӕн, уой туххӕн ма паддзахади кустмӕ чи адӕймаг бацудӕй, нӕлгоймаг уа, силгоймаг уа, е гъӕуама фиццагидӕр сагъӕс кӕна, адӕмӕн кӕна, цӕмӕй ечи паддзахадӕ ниффедар уа, цӕмӕй сӕ раст гъуддӕгтӕ ниббундоронцӕ. Еуӕбӕл ма уонӕбӕл раст арӕзт ку рцӕуа, е удта цард дӕр кӕнуй фӕрнгун, раст, рӕстдзийнадӕ фулдӕр, нӕ хестӕртӕ уӕд уодзӕнцӕ хуӕрззӕрӕ, нецӕбӕл тухсӕнцӕ, нӕ кӕстӕртӕн ба уодзӕй уӕвгитӕ, цӕмӕй ӕрдзӕсин чи гъуддӕгтӕ равардта, уони цӕмӕй рапарахат кӕнонцӕ, ма сӕ царди медӕги куд ӕмбӕлуй, уӕхӕн лӕгтӕ куд рауайа, гье уод. Ӕз ачи программӕ ку цӕттӕ кодтон, уӕд интервьюти уотӕ бакӕсӕнӕ, ка зудта Хъӕбӕлоти Белари, уома Кабалоевский стиль управления. Ма уой куд ӕнгъезуй лӕдӕрун? Куд ӕй ӕнгъезуй, уӕхӕн бунати хецау ка уа, е гъӕуама цард парахат уина. Мӕнӕ алли адӕймаги чи гъӕуй хеуой уӕнгти. Ма уомӕн ӕ кусти ивӕрд ба уотӕ адтӕй ма алчидӕр идта, алцӕмӕн дӕр аргъ кодта. Ма еутемӕй ба гъуддаг цӕмӕй скӕнай, уой туххӕн берӕ минкъий гъуддӕгтӕмӕ ӕркӕсун гъӕуй. Ма си алкедӕр си идта, алкедӕр сӕ аразта, раст сӕ аразта, удта адӕни дӕр идта, ке бони содзӕй ечи гъуддӕгтӕ бакӕнун. Ма ӕвӕджи ӕ кусти арӕзт хеуой медӕги адтӕй. Ма ин уӕдӕй удта фиццагидӕр ба ӕ хъаури медӕги адтӕй, уобӕл ма радзурдтан. А фиццагидӕр гъуди адтӕй, цӕмӕй бонӕй-бонмӕ адӕми уавӕртӕ хуӕздӕр кӕнунцӕ хе. Ма ӕ цард адтӕй ӕ куст. Гъеуой мӕ бон зӕгъун ӕй, ма ӕвӕджи ӕ цард адтӕй ӕ куст, ма ӕ кусти ивӕрдта ӕвӕджи хеуой медӕги адтӕй. Ма уотӕ рауадӕй, ӕма мӕнӕ ечи цардин райстонцӕ. Уой туххӕн ӕма мӕнӕ махачи бон дзорӕн ӕстай дуккаг анзбӕл, фал мин фарасӕд ӕстай фиццӕгӕм анзи Иристони зин гъуддӕгутӕ хабӕрттӕ адтӕй. Ма уонӕбӕл нур нӕ дзордзинӕн, уой туххӕн ма уонӕбӕл хецӕнӕй дзорун гъӕуй. Фал мӕнӕ Хъӕбӕлоти Билармӕ чи гъуддаг рацудӕй уой фӕсте, уобӕл мӕ фӕндуй зӕгъун. Мӕнӕ куд рауадӕй ӕма ечи гъуддагмӕ куд бауагъта, цӕмӕй гъуддаг ӕрцудайдӕ? Ӕви ӕрлӕуунцӕ абон на адтӕй ӕма сӕ амӕттаг фӕцӕй? На адтӕй, ӕвӕджи, уой туххӕн ӕма чидӕр гъуддӕгтӕ рацӕуй, кӕцити ӕвӕджи адӕймаг ӕ бон исраст кӕнун нӕбал фӕууй. Е нур мӕнӕ мин фарассӕдӕ ӕстай фарӕстӕмаджи чи гъуддӕгтӕ райдтонцӕ нӕ пахадзадӕ ихӕлун ку райдта. Хеуни дӕр неке ӕруромдта. Ма ечи гъуддӕгтӕн Билари бон ӕмӕ гӕсгӕ ӕ бон нечибал адтӕй, ечи гъуддӕгтӕ исраст кӕна. Фал историкӕй е уӕддӕр адӕймаги ӕ бунати ӕрлӕуун кӕнуй. Рӕстӕг рацудӕй, ма уӕддӕр Билари ном гъӕуама чи бунати уа, ечи бунати байзадӕй, адӕн дӕр ӕй зонунцӕ, чи скодта, куд искодта. Ма мӕнмӕ гӕсгӕ уотӕ берӕ ӕнзти уодзӕй. Байзадӕй нӕ историй. Мӕ гъӕуама кӕстӕртӕ зонунцӕ, уӕхӕн адӕймаг адтӕй, кӕд чи ӕ царди хъауритӕ равардта, цӕмӕй адӕмихатт размӕ цӕуа хеуб. Мӕнӕ гъуддаги ма хецӕнӕй мӕ фӕндуй зӕгъун, уобӕл ӕма ечи рӕстӕги айдагъ ӕнӕкустӕй нӕ райзадӕй, уой фӕсте мӕнӕ Монголимӕ рарвистонцӕ, фал е ӕндӕр хабар ӕй. Фал е тӕккӕ хӕстӕгдӕр имӕ ка лӕудтӕй, ечи адӕм дӕр сӕхебӕл рахаттонцӕ. Ма е нӕуӕг гъуддаг ӕппундӕр нӕй. Уой рази дӕр адтӕй, уой фӕсте дӕр адтӕй, идарддӕр дӕр ма уодзӕнӕй. Фал ечи гъуддагӕй уӕддӕр чи нгъезуй, чи зунд ӕнгъезуй райсун. Устур бунати ка коса, ечи лӕг гъӕуама уомӕ цӕттӕ уа. Уой туххӕн ма цард уотӕй. Мӕнӕ кудтӕ зӕгъунцӕ, бӕхбӕл ку бадай, уӕд дӕ рази уодзӕй берӕ адӕн. Бӕхӕй фӕккеуай, уӕдта уӕддӕр байзайунцӕ, мӕнӕ ӕцӕгӕй дӕ ка уарзуй, ӕцӕгӕй дӕ ка нимайуй, уӕхӕн адӕнтӕ. Алкӕддӕр байзайунцӕ. Ма сӕ зонӕ, ма уотӕ дӕбӕл ку рауайа, уӕд уодебӕл тухсгӕнӕй. Адӕймаг уӕхӕн рауни коса, уӕд гъӕуама берӕ гъуддӕгтӕ искӕна, ма фӕстӕмӕ ракӕсгӕй гъӕуама ма тухса, мӕнӕ нечи бакустон, мӕнӕ раст нӕ бакустон. Кадӕр ба дин кадӕ ӕвӕджи нӕбал кӕндзӕй ма уобӕл батухсгӕнӕй уӕддӕр байзайунцӕ. Хӕстӕг ӕцӕг лимӕнтӕ мӕнӕ ӕцӕгӕй ка уарзта ма дин ӕцӕгӕй дӕ кустӕн кадӕ ка кодта, уӕхӕн. Федарун гъӕуй хецауи. Ӕнӕмӕнгӕ. Симди ку бацӕуай, уӕд симд кӕронмӕ кафун гъӕуй. Мӕнӕ футболи кой ракодтон ма еу анз рагъазтонцӕ сӕрдар лиги, удта уоми устур республикти къамӕнтӕ адтӕй ма та еу къӕпхӕн фӕббундӕр ӕнцӕ. Майӕн кадӕр мӕнӕ нӕ синхонти хецауадӕй зӕгъуй, мӕнӕ дӕнзӕгӕ бӕхӕй куд рахаудтайтӕ. Ма син сдзуапп кодта, цӕмӕй дӕнзӕгӕ бӕхӕй рахауай, уой туххӕн дӕнимӕ фиццаг исхезун гъӕуй. Ма гъе уотӕ е дӕр димӕн байзадӕй. Уоми дӕр ӕзунд Ӕзунд, Москун нӕ раци, фален куд ӕмбӕлуй, е уӕхӕн ӕ цъухи хъаурӕй нихкъуӕрдт равардта. Мӕнӕ аци бон Хъӕбӕлоти Емӕзай фурт Билар ӕй историй хай. Ӕма дӕумӕ гӕсгӕ чи бундор ниввардта, чи историй киунуги чи гъӕуама финст уа Хъӕбӕлоти Билари бундорӕй? Бундор ниууагъта ачи бундор ма ӕй историй киунуги ӕрфинсун ӕнгъезуй, экономики чи скодта, нӕ культурӕ цӕмӕй размӕ рацӕуа, уоми чи скодта, рӕстӕги айдагъ нӕмттӕ нимайун ку райдайӕн экономики, культури, спортти, ка ечи рӕстӕги кассӕй, ма кӕмӕ фӕккастӕй. Нур дӕ сӕ нимайинӕ. Фал сӕ сӕхуӕдтӕ сӕ адӕн зонунцӕ, ке скодта етӕ. Ма ечи лӕгти нур ачи бон цитӕ скодтонцӕ, е дӕр Белари хъиамӕтӕй. Фиццагидӕр ба Белармӕ кӕсгӕй гъӕуама мах дӕр косӕн нӕ республики федарджийнадӕбӕл, парахат кӕнундзийнадӕбӕл, фӕстӕмӕ ракӕсгӕй нин еуӕхӕн дӕнцӕнӕй не гасемӕн дӕр. Таймураз, дӕхуӕдӕг куд загътай, уобӕл ма бафтаудзӕн, ӕнӕмӕнгӕ мӕнӕ чи хуарз гъуддӕгутӕ радзурдтан Хъӕбӕлоти Биларӕн ка бантӕстӕй. Ечи надбӕл сумах дӕр нури хецауадӕ ка нцӕ, етӕ дӕр ечи надбӕл рацӕуӕнтӕ ӕма е сумахӕн фӕдзӕхст айдагъ нӕ уодзӕнӕй, фал мӕнӕ адӕм ка нӕмӕ телеуинадӕй кӕссӕнӕй, уомӕн ӕма уӕд адӕми цард дӕр ӕнцондӕр уодзӕнӕй. Ӕма Билари фарнӕй хайгин уотӕ. Цауди саразут. Инженер Будапештӕй Эрнё Рубик ӕримиста сӕрсӕттӕн, ӕгас дуйнейи хонуй кубик Рубика. Рӕстӕг цӕуй, фал ачи сӕрсӕттӕн ба адӕми зунд косун кӕнуй нур дӕр. Футболи Марадони стъалу цӕфсун райдӕдта. Дессаги хуарз гъазтбӕл худтонцӕ гений. Советон Цӕдеси цӕргутӕ бауарзтонцӕ италиаг зартӕ. Хуарз къахдзӕф ниввардта фиццаг Адриано Челентано. Алли хӕдзарӕй дӕр игъосуй Феличитайи зар. Ачи анз исистонцӕ кино «Покровские ворота» Советон Цӕдеси интеллигенций уарзондӕр комеди иссӕй. Иристони зӕнхӕ дӕр балӕвар кодта 1980 дуккӕгӕм анзи дессаги рӕсугъд кино «Мужское самолюбие», ома нӕлгоймаги хеуарзондзийнадӕ. Ачи кинобӕл лӕмбунӕгдӕр радзордзинан Царити Валерийи хӕццӕ. Дзӕбӕх Валерий. Дӕ бон хорз, дӕ бон хорз. Валерий, нӕ бон ӕй исхонун мӕнӕ Качансбӕл дзорӕн ечи рӕстӕг, ке ма цӕуй мӕнӕ сугъзӕрийнӕ ӕнос Иристони кино ке хонунцӕ, ечи рӕстӕг ма хаст цӕуй. Ер махӕн афтӕ рауадис ӕмӕ стайӕм азы ӕнӕхъӕн студи ссыдыстӕм ахуырӕй. Мӕскуыйы театралон институт Щукины номыл ма ахуыр кодтам, ӕмӕ ссыдыстӕм. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы ӕрыгӕттӕ тынг хъуыдысты, зӕгъӕм, кинотӕ бирӕ уыди. Ӕгъуызарты Ӕхсарбег уыди киностудийы телеуынады директор, йӕ хицау. Ӕмӕ тынг архайдта, цӕмӕй Ирыстоны кинотӕ исой. Мӕ уыди афтӕ, афӕдз дыууӕ кино дӕр-иу систой, аивадон кинонывтӕ, телеуынады кинонывтӕ, уымӕй дарддӕр документалон кинотӕ дӕр бирӕ истой. Йе зӕгъӕм, куы байгом ис Цӕгат Кавказы киностуди, уӕд куыст тынг цыди мӕ уӕлдайдӕр мын уыцы азтӕм, стайӕм азтӕм ӕрцыдис, ӕвӕццӕгӕн, йӕ тӕмӕны нӕ киностуди кӕй хонӕм, уый. Ӕмӕ мах дӕр ӕрыгон артисттӕ уыцы рӕстӕджы артист кадджын уыди. Абоны бон, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц кад нӕ, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы ма уӕлдайдӕр та Ирыстон ӕмӕ мах нӕхи театр кусгӕ дӕр, фӕлӕ алкӕй дӕр фӕндыди, цӕмӕй кино сиса. Мӕнӕн искӕмӕ куы фӕдзырдтой, уӕд-иу тынг цин кодтам. Ӕхцайыл дӕр никуы хъуыды кодта, ӕрмӕстдӕр дӕ кинойы сисой ӕмӕ дӕ адӕм феной, зӕгъгӕ. Цӕуыл дӕр нӕ хъуыды кодтаид? Нӕ, уый бӕрц нӕ хъуыды кодта, уымӕн ӕмӕ ӕрыгон артисттӕ фӕндыдис нӕ, цӕмӕй базоной нӕ адӕм, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ цыдӕрид сӕ фылдӕр киноты уыцы рӕстӕджы се ппӕты дӕр архайдтон. Стӕй мӕ чи ахуыр кодта, уыдон дӕр архайдтой. Ӕмӕ-иу тынг, тынг ӕхсызгон уыди не ппӕтӕн дӕр кино мын-иу искӕмӕ куы фӕдзырдтой. Мамӕ дӕхуӕдӕг куд загътай, уотӕ уӕд институттӕй рацудайтӕ ма хъӕбӕр амондгун рӕстӕги цардайтӕ. Уӕхӕн устур нӕмттӕ си адтӕй, кӕмӕй уӕ бон адтӕй ахур кӕнун уӕ профессибӕл, хуӕздӕр гъуддӕгутӕ базонун. Ӕма куд дӕмӕ кӕсуй, мӕнӕ и кинотӕ дӕр, и театрбӕл дӕр дзоргӕ дӕр нӕбал кӕнун, ечи дууӕ гъуддаги уотӕ устур гъуддаг хуарз лӕвӕрд адтӕнцӕ. Уомӕ гӕсгӕ ма мӕнӕ Мӕскути дӕр ахур кодтонцӕ, Ленинградти ахур кодтонцӕ, фӕйнӕхузи скъолати ахурдзийнадӕ ӕвдистонцӕ. Уомӕ гӕсгӕ уотӕ хуарз гъуддаг цудӕй. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, куы ахуыр кодтам, уӕддӕр кӕд хицӕн скъолатӕ сты, уӕддӕр кӕрӕдзимӕ тынг баст сты. Уымӕн ӕмӕ Ленинграды чи фӕци ахуыр, зӕгъӕм, ахӕмтӕ нӕм иу цалдӕр адӕймаг уыди театры дӕр. Сӕ фылдӕр иууылдӕр фесты, ирон театрӕн бындур чи сӕвӕрдта, уыдон дӕр Мӕскуыйы фесты. Дыууӕ студийы уыди Щукины номыл, уӕд уый размӕ та театр байгом кодтой, ГИТИС чи фӕци, уыцы артисты бындур уыдон сӕвӕрдтой. Фӕлӕ ӕз цыма мӕ фӕнды зӕгъын, Ермахӕн нӕ дипломты фӕсте артист драмӕмӕ кинойы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ахуыргӕнгӕ дӕр нӕ къух уыйбӕрц нӕ бафтыди, цӕмӕй практикӕ райсӕм кинойы, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ Мӕскуыйы дӕр чидӕртӕ нӕ уыцы рӕстӕджы ахуыр кӕнгӕйӕ кинотӕ хъазыдысты, фӕлӕ фылдӕр нӕ зыдтам кинойы хабар. Ӕмӕ куы рцыдыстӕм, уӕд нӕ фарсмӕ лӕууыдысты тынг зонд артисттӕ. Саламты Къола, Сланты Къоста, уый размӕ киноты чи хъазыди, ӕмӕ уыдонмӕ уыдис, зӕгъӕм, фӕлтӕрдзинад сӕм уыдис, фӕлӕ мах ӕрыгон артисттӕ нӕма зыдтам, уымӕн ӕмӕ сценӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ адӕймаг артист иухуызон хъазы, кинойы нывы та ӕндӕрхуызон. Ӕмӕ мӕнӕ ацы «Мужской самолюбие» куы хъазыдыстӕм, уӕд дыккӕгӕм кино та уыди «Буйный терек». Ӕмӕ сӕ иумӕ истой. Ӕмӕ-иу уыдис афтӕ, абон райсомӕй цухъатӕ «Буйный терек»-ы хъазын, фӕсчъиор та мӕ раластой ӕмӕ-иу мӕ костюмтӕ скодтой «Мужской самолюбие». Ӕмӕ раздӕр райдыдтой исын «Буйный терек», ӕмӕ мӕхи куы федтон, уӕд тынг, тынг мӕ зӕрдӕ фӕрысти мӕ Бырнацты Измаилмӕ бацыдтӕн ӕмӕ зӕгъын, кӕд гӕнӕн ис, уӕд зӕгъын, мӕнӕ ацы сценӕ кӕй систам, уый зӕгъын, ногӕй сисӕм. Уымӕн ӕмӕ уый уыди мӕ фыццаг къахдзӕф кинойы мӕ мӕхимӕ куы бакастӕн, уӕд загътон, ай раст нӕу, уымӕн ӕмӕ театр сценӕйыл куыд хъазынц, афтӕ архайдтон. Кинойы та бынтон афтӕ нӕу. Ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ байхъуыстам, ӕмӕ уӕд ногӕй уыцы сценӕ систам. Ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕмбарын байдыдтон, уымӕн ӕмӕ йӕ сценӕйы мах уӕддӕр цӕмӕй дӕ фена, цӕмӕй дӕ фехъуса театрдзау, тыххӕй хъӕрдӕрӕй дзурыс, уӕдӕ дӕ грим дӕр бынтон ӕндӕрхуызон у, стӕй дӕ фезмӕлд дӕр театралон у, афтӕ зӕгъӕм. Йе кинойы хъазгӕ та уыдӕтты иуылдӕр нӕ хъӕуынц. Фӕйнӕхуызы ӕгъдӕуттӕн. О, алыхуызон. Уымӕ гӕсгӕ хистӕртӕ дӕр нын тынг баххуыс кодтой, уыдонмӕ гӕсгӕ. Стӕй ма зӕгъын иу ис, цы хъуыды кӕнын, уӕдӕ режиссерты дӕр, режиссеры ӕххуысгӕнджытӕ, уӕлдайдӕр та Хсарбег, Гъуызарты Хсарбег, уый нӕм-иу ӕрбацыди, кӕм-иу кино истам, ӕмӕ-иу цыдӕр ныфсытӕ дӕр загъта. Уымӕн ӕмӕ мах нырма ӕрыгӕттӕ уыдыстӕм, тӕрсгӕ дӕр тынг кодтам, ӕмӕ нын ӕххуыс тынг кодтой. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕстӕджы киноты дӕр ӕндӕрхуызон уыдысты. Нифсджын лӕвӕрдтонцӕ хестӕртӕ дӕр. Ма мӕнӕ ӕстӕймаг ӕнзтӕбӕл дзорӕн. Ма уӕд Иристони кӕсӕг цӕхуӕн киномӕ мӕ фӕндадтӕй кӕсун? Комедимӕ, трагедимӕ, драма ӕви алчидӕр еумӕ? Ер уыцы рӕстӕджы рох нӕ нӕ хъӕуы. Мах Мӕскуыйӕн-иу цы заказ скодтой, зӕгъӕм, нӕ киностудийӕн уыцы темӕтӕ листам. Уыцы рӕстӕджы та Советон Цӕдис рӕстӕджы соцреализм, уымӕй дӕр нӕ аздаиккой. Уымӕн ӕмӕ хъӕуы хӕдзарад тыххӕй дӕр исын хъуыди, стӕй революцийы тыххӕй дӕр исын хъуыди, стӕй, зӕгъӕм, афтӕ, цард рӕсугъд кӕй у, уый тыххӕй дзурын хъуыди. Уый рабон байдзаг сты алы кинотӕ, адӕймаг нал фӕзоны, кӕуыл балвӕндай, цӕуыл балвӕндай, уый нӕй. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы мӕм афтӕ кӕсы. Фылдӕр архайдтам, цӕмӕй адӕмӕн циндзинад фылдӕр хӕссой. Ӕмӕ уый кинотӕ уыцы рӕстӕджы махмӕ кастысты хуымӕтӕг кинотӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ фарсмӕ ма уыди уӕддӕр Мӕскуыйы Мосфильм кинотӕ иста, Ленфильм, зӕгъӕм, нын кастысты мах кинотӕ куыддӕр хуымӕтӕг. Фӕлӕ азтӕ рацыдис, ӕмӕ сӕ абон адӕймаг куы бакӕса, уӕд фӕзӕгъы, адон диссаджы кинотӕ куы сты, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ цы уынӕм, ӕмӕ цы вдисынц, уыдонмӕ гӕсгӕ мах кинотӕ сты афтӕ дӕнцӕг кӕм ӕрхӕсса, уымӕн ӕмӕ дзы уыдис цард, уыдис дзы уарзондзинад, стӕй дзы уыди, зӕгъӕм, афтӕ адӕмы цард ӕвдисӕг нывтӕ дзы уыди, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ахсджиагдӕр уыди. Мӕ дессагдӕр е кӕсуй, ӕма нур дӕхуӕдӕг куд загътай, мӕнӕ Мӕскуй куд загътонцӕ, ечи темитӕ райсетӕ ӕма уонӕбӕл кино кӕнетӕ. Ма уотӕ кодтонцӕ, мӕнӕ режиссери бунати дӕр ка бадтӕнцӕ, ка ибӕл архайдтонцӕ, мӕнӕ нӕ зӕрди ӕрӕфтудӕй мӕнӕ фӕндуй уобӕл исесун, уӕхӕн гъуддаг сӕ минкъий адтӕй. Фал мӕнӕ еске зӕхмӕ гӕсгӕ дӕр уотӕ истонцӕ, ӕма гьенур телевизормӕ ка кӕсуй, уой уой не нгъезуй ниллӕууни ма мӕнӕ киномӕ кӕсӕ. Ачи бон дӕр ин бакастӕ, анзи фӕсте дӕр ин бакӕсӕ. Фал фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ нӕ фӕндуй ечи кинотӕмӕ кӕсун. Мӕнӕ ачи бон качи киномӕ туххӕй дзорӕн. Ечи кино дӕр «Мужское самолюбие» Ейӕ ист адтӕй уӕхӕн хуарз къордӕй. Мӕнӕ имӕ ку кӕсай, айдагъ каши иста, уонӕбӕл нӕбал дзорун. Ӕгас мӕнӕ ке истонцӕ ма мӕнӕ камерити фӕсте ка лӕудтӕй, етӕ дӕр уӕхӕн устур нӕмттӕ. Ма куд сӕ бон иссӕй еуӕхӕн дзӕбӕх хуарз адӕм еумӕ ӕрӕмбурд кӕнун? Ер мах амондджын стӕм, уымӕн ӕмӕ артисттӕ тынг курдиатджын артисттӕ уыдис, ис ма уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн. И рӕстӕджы мӕнӕ университеты актерон дӕсныйады хайад куы гом кодтам, уӕд ӕз афтӕ ӕнхъӕлдтон, ӕмӕ зӕгъын, ничи ӕрбацӕудзӕни. Стӕй уыйбӕрц фӕсивӕд ӕрбацыди, ӕмӕ зӕгъын, мах афтӕ фӕзӕгъӕм, нӕ адӕмыхатт ӕфсӕддонтӕ сты, фӕлӕ зӕгъын, адон иууылдӕр мӕнӕ артисттӕ куы сты, уымӕн ӕмӕ уыйбӕрц курдиатджын адӕм ӕрбацыди. Мӕ уӕддӕр уыцы рӕстӕджы ма кӕс Годжыцаты Исахъ, Мерденты Юрӕ, Хуырымты Уырызмӕг, Хъалӕгаты Федя, Сланты Къоста, Саламты Къола, афтӕ цы нымайы мӕ нымайы Темыраты Дауыт. Сетхӕзон, уый нӕ туджы ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕвӕццӕгӕн киностуди дӕр ам арӕзт ӕрцыди. Ам нӕ хъавыдысты, хъавыдысты, уымӕ гӕсгӕ Налцыччы, Махачкалайы нӕ хъуыды кӕн, фӕлӕ Хуызарты Ӕхсарбег бацархайдта ӕмӕ ам скодтой. Уыди Цӕгат Кавказы киностуди. Мӕ дзы верно фарсмӕ-иу уыцы адӕмыхаттӕй дӕр артисттӕ уыдис. Дагун Омаев, зӕгъӕм, нӕ ахӕмтӕ бирӕ уыди. Фӕлӕ махуӕттӕ куыд курдиатджын уыдысты, ахӕмтӕ дзы нӕ уыди. Нӕхицӕй не ппӕлы, фӕлӕ Миска нечи кӕнӕм. Чи есуй дзорӕм. Ма ачырысух кино и бунӕттӕ дӕр хъӕбӕр ссыгъдӕнцӕ, кӕми истонцӕ? Иу цалдӕр ран уыди. Уыдис дзы Сындзыхъӕу дӕр, уыдис дзы Цырау, Уыдис дзы мӕ райгуырӕн хъӕу Ногхъӕу. Направлени теттӕ кӕм сты, уыдон иууылдӕр мах хъӕу уыдысты. Стӕй ма дзы мӕ гӕсгӕ кӕмдӕр ма истам Сунджердгӕй, уым дӕр ма уыдис. Уымӕн ӕмӕ алы рӕтты дӕр-иу кино чи нӕ зоны, мӕнӕ нӕм чи хъусы, ома кино куыдтӕ фӕисынц. Кино ма арӕзт вӕййы хур кӕсы ӕви нӕ кӕсы, уымӕй дӕр бирӕ разгӕ цӕуы. Мӕ-иу афтӕ уыдис, мӕ горӕты къӕвда, фӕлӕ кӕмдӕр уӕлӕ комы, зӕгъӕм, уым та хур кӕсы, мӕ уӕд уырдӕм ацыдыстӕм, уым цыдӕр сценӕтӕ-иу систам. Уымӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, фермӕ нӕ хъуыдис, мӕнӕ фермӕйы сценӕ кӕм и, ахӕм пырх фермӕ чи ахӕм, ссардтам Црауы, уӕд уырдӕм ацыдыстӕм. Ӕндӕр хабар та, зӕгъӕм, Сунжӕй цыдӕр уыди, уым систам. Уымӕ гӕсгӕ чи кӕсы, уыдон сӕ нӕ фӕзонынц, афтӕ фенхъӕлынц, мӕ иу бынат сты, фӕлӕ бынӕттӕ сӕ бон у алыхуызӕтты алы рӕтты. Советом. Нӕ сусӕгдзинӕдтӕ сӕ бахъӕр кӕнын. Ма мӕнӕ ечи киномӕ куы кӕсай, уӕд хъӕбӕр зӕрдӕрохс кинойӕй. Рӕстӕг рацудӕй, ма ечи кино еске бӕнттӕй фулдӕр чи ӕримисис? Дӕ зӕрди чи лӕууй? Ӕрыгӕттӕ уыдыстӕм ӕмӕ нӕ тынг фӕндыдис. Абоны бон Эрускино чи хъазыди, бирӕтӕ дзы нал сты, тынг бирӕтӕ нал сты. Ӕмӕ йӕм куы фӕкӕсын, уӕд мӕ зӕрдӕйӕн тынг зын вӕййы, уымӕн ӕмӕ ӕрыгӕттӕ ацыдысты Куцойты Миша, Ахболатты Елбрус, Исахъ дӕр нал ис, бирӕтӕ Лактемыр дӕр нал ис. Ну, уыдон иу ахуыр кодтам Лактемыр, Миша, Куцойты, Ахболатты Эльбрус. Иу ахуыр кодтам. Мӕ кары раджы ацыдысты, хъыгагӕн. Фӕлӕ ӕз мысын мӕнӕ алы бон дӕр-иу алы алыхуызон ӕрыгӕттӕ уыдыстӕм, стӕй хохы, уӕлӕ цӕргӕ та кодтам Тӕмискъмӕ фӕцӕуыны фӕндагыл, уым уыдис пансионаты лагермӕ, уым цардыстӕм. Ӕмӕ кино ист фӕци, бон рухс нал и мӕ улӕфынмӕ ацыдыстӕм, фӕлӕ уыцы изӕртӕ мах уым сарӕзтам нӕхицӕн концерт дӕр-иу сарӕзтам, уӕдӕ уым-иу ахӕм райдзаст изӕртӕ мӕ зӕрдыл бирӕ кӕй бадардтон, уымӕн ӕмӕ немӕ цы хистӕртӕ уыди, уыдонимӕ дӕр иу взаг ссардтам, рӕдийгӕ ницы кодтам, фӕлӕ-иу уыцы изӕртӕ иу хъуыды кӕнын Исахъ дӕр театры историйы тыххӕй дзурын райдыдта, ӕмӕ мӕ ӕдзухдӕр фӕндыди, сымахмӕ та куыд уыди, зӕгъгӕ. Уый уыдон дӕр райдыдтой, раздӕр куыд уыди, цы уыди. Куыд нын скъола дӕр уыди, зӕгъӕм, афтӕ. Мӕнӕ нур дӕр хъӕбӕр берӕ кинотӕ есунцӕ. Фал рӕсугъд ӕнцӕ. Фал зӕрдӕ ба сӕ нӕ зӕгъуй, нур дуккаг хатт ма сбадӕ ӕма имӕ фӕстӕмӕ райдайӕнӕй кӕронмӕ бакӕсӕ. Рӕсугъд ӕнцӕ, фал си адӕ ба нӕййес. Мӕнӕ гьенур кӕци кинобӕл дзорӕн, иннӕ кинотӕ еци рӕстӕги ке истонцӕ, уонӕн ба адӕймаги фӕндуй еу хатт дӕр, дууӕ хатти дӕр, дӕс хатти дӕр имӕ кӕсуй ӕма си ӕ зӕрдӕ нӕ зӕгъуй фагӕй. Кӕссӕнӕй ма цӕмӕ кӕссӕнӕй. Уотӕ цӕмӕ уайуй? Оксана, Ерманы театр дӕр афтӕ у. Зӕгъӕм, уӕдӕ Шекспир дӕр нӕм ис, классикӕ, Лермонтов дӕр ирон театры сценӕйыл цӕуы, хорз спектакльтӕ сты. Фӕлӕ ирон темӕйыл чи вӕййы, уыцы спектакльтӕм адӕм фылдӕр цӕуынц. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ мах ахӕм адӕмыхатт стӕм, стӕй алы адӕм дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ сты. Дӕхимӕ ввахсдӕр чи у, дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы. Ӕз ис фӕкӕнын ууыл дӕр. Зӕгъӕм, пьесӕ афтӕ тыхджын нӕу, дӕ спектакль дӕр, зӕгъӕм, бынтон диссаг нӕу. Фӕлӕ ма адӕм фылдӕр цӕуынц, уымӕн ис ирон музыкӕ, ирон ныхас, зӕгъӕм, ирон уӕлӕдарӕс. Ӕмӕ адӕймаг алы адӕймаг дӕр афтӕ хъуыды кӕны, дӕ удмӕ ввахсдӕр чи у, уый фылдӕр исдзынӕ. Ерманас киноты тыххӕй нӕ зӕгъыс, ӕрсӕ фӕхъусын цал хатты йӕ телевизор ӕвдисынц, уал хаттӕн фӕкӕсынц адӕм. Уымӕн ӕмӕ дӕхион, уӕддӕр дзы базоныс, кӕм бынӕтты базоныс, кӕм артистты базоныс, кӕм цы уавӕры бахаудтой, уый дын зонгӕ у, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ абон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, дзырд ууыл цӕуы, не взаг, нӕ культурӕ, театр, зӕгъӕм, нӕ литературӕ, уыдоныл кусын хъӕуы. Ӕмӕ Бӕргӕ куы уаид ахӕм рӕстӕгтӕ, куы рцӕуид мӕнӕ бон куы уаид кинотӕ исын нӕхи адӕмыл, нӕхи ӕгъдӕуттыл. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ цы вдисынц телеуынадӕй, стӕй интернеты цы уынӕм, уый мах халгӕ кӕны, уый нын бынтон пайда нӕ хӕссы. Уымӕ гӕсгӕ архайын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр мадзӕлттӕ агурын хъӕуы, цӕмӕй ӕртӕккӕ афтӕ нӕ зӕгъӕм, Уӕрӕсе дӕр, стӕй нӕ республикӕ дӕр тынг заууат уавӕры сты. Нӕ бон у кинотӕ исын дӕр, нӕ бон у спектакльтӕ ӕвӕрын дӕр, уӕдӕ мӕ нӕхи кӕй хонӕм, ахӕмтӕ куы аразӕм, уӕд адӕмы зӕрдӕмӕ цӕудзысты. Станиславский уотӕ дзурдта, цӕмӕй театр ковӕндонӕй суа, уомӕн гъӕуй, цӕмӕй си уа ковгӕ ка кӕнуй, уӕхӕн адӕм. Ӕма мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, цӕмӕй махмӕ дӕр мӕнӕ айдагъ кинойи туххӕй нӕ, фал Ӕгас царди медӕги дӕр уӕхӕн адӕм фӕззиннӕнтӕ ма ихалгӕ ка нӕ кӕнонцӕ, фал хуарз гъуддӕгутӕбӕл ка архайонцӕ, еуӕхӕн адӕм фӕззиннӕд. Дӕ салам, Вера Валерий. Бузныг, Оксана. Мӕнӕ ацы равдыстӕн дӕр бузныг зӕгъын. Ацы равдысты дӕр, стӕй ахӕм равдысты дӕр ууыл архайын, цӕмӕй ӕртӕккӕ цӕуыл дзурӕм, не гъдау, нӕ культурӕ, нӕ аивадыл, нӕхӕдӕг сыл куы нӕ дзурӕм, уӕд ӕм фӕрсырдгӕ ничи ӕрбацӕудзӕн ӕмӕ нын уый не ххуыс кӕндзӕни. Алцыдӕр нын мах аразгӕ ӕмӕ нӕ къухы бафтыд дӕуӕн дӕр ӕмӕ ма йӕ ацы хъуыддагыл чи кусы, се ппӕтӕн дӕр. Бузныг дӕуӕн дӕр. Ӕнӕмӕнгӕ хуыздӕр нӕ зӕгъдзӕн. Дӕ салам, Вера. Бузныг. Ӕстайӕнзтӕ ӕнгъезуй исхонун гъӕздуг рӕстӕг исфӕлдистади туххӕй. Айдагъ Суанти Ким чи берӕ рӕсугъд зартӕ фегъосун кодта, ачи бон дӕр зӕрдӕрохс кӕнунцӕ. Сӕ еу нӕ бон уодзӕнӕй нӕтӕккӕ фегъосун. Нӕ зинаргъ кӕсгути хезуй музыкалон лӕвар заруй къорд Фидӕн. Сумах кастайтӕ мин фарасӕ дӕстай дуккаг анзи ка рцудӕй, ечи хабӕрттӕмӕ. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ. Уалдзыгон райсом сызгъӕрин базы, Амонды цинӕй мӕ риуы хъазы. Зӕрдӕйы зарӕг фестад уӕларвон, Чызджыты хуыздӕр мӕнӕн мӕ уарзон. Йӕ рухс цӕсгомӕй мӕйтӕ мӕ хуртӕ, Мӕнӕ фӕкӕсынц мидбылты худгӕ. Сӕууон дидинӕг йӕ бакаст йе нгӕс, Бынтон ӕмбисонд йӕ фӕлмӕн ныхас. Айнӕджы сӕрмӕ цӕргӕс ахстон, эй, Ӕз ахӕм уарзтӕй никуыма уарзтон, эй. Уымӕн мӕм уырны мӕ рухсы нӕргътӕ, эй, Мӕн хурау тавы ӕмгӕрттӕ арфӕ, эй. Мӕ зӕрдӕ абон рӕсугъд бӕрзонд у, эй, Чызгайы кӕрӕтмӕ мӕ фӕндаг конд у, эй. Эй, хӕдзар ракӕс, бакӕн дӕ дуӕрттӕ, эй, Фервитын абон мӕ минӕвӕрттӕ, эй. Мӕ зӕрдӕ абон рӕсугъд бӕрзонд у, эй, Чызгайы кӕрӕтмӕ мӕ фӕндаг конд у, эй. Эй, хӕдзар ракӕс, бакӕн дӕ дуӕрттӕ, эй, Фервитын абон мӕ минӕвӕрттӕ, эй. Уалдзыгон райсом сызгъӕрин базыл, эй, Амонды цинӕй мӕ риуы хъазы. Зӕрдӕйы зарӕг фестад уӕларвон, эй, Чызджыты хуыздӕр мӕнӕн мӕ уарзон, эй. Йӕ рухс цӕсгомӕй мӕйтӕ мӕ хуртӕ, эй, Мӕнӕ фӕкӕсынц мидбылты худгӕ, эй. Сӕууон дидинӕг йӕ бакаст йе нгӕс, эй, Бынтон ӕмбисонд йӕ фӕлмӕн ныхас, эй.